Паян влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ҫӑмӑл машинӑсене халӑх транспорчӗпе улӑштарнӑ. Тӳре-шара автобуссен ӗҫне хӑй ҫинче тӗрӗслесе пӑхрӗ. Транспорт ыйтӑвне Чӑваш Ен правительствин ларӑвӗнче пур енлӗн тишкерчӗҫ. Михаил Игнатьев ҫынсен сӗнӗвне шута илсе ӗҫлемеллине каларӗ. Халӑха турттаракан транспорта ҫӗнетнӗ чухне хӑтлӑхпа пӗрле хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене те шута илмеллине, автобуссен ӗҫ йӗркине тепӗр хутчен пӑхса тухмаллине каларӗ. Тӗп хулари хӑш-пӗр районта йывӑрлӑхсем пур-ха. Вӗсене ҫитес вӑхӑтра пӗтермелле. Ларура Амазония этнокомплексра пыракан ӗҫсене те пӑхса тухрӗҫ. Кунта ҫынсене канма меллӗ те хӑтлӑ условисем туса панӑ. Парка халӑх кӑмӑллать, вӑл хула варринче вырнаҫнӑ. Ҫывӑхра Атӑл шывӗ юхса выртать. 2013-2018 ҫулсенче кунта пысӑк ӗҫсем туса ирттернӗ. Этнокомплексра электричество, газ, шыв кӗртнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ халӑхра сарӑлнӑ хыпара паркра суту-илӳ объекчӗсем хута яма шут тытнӑ текен сӑмахсене хирӗҫлерӗ. Унта нимӗнле нумай хваттерлӗ ҫуртсем хӑпартма та палӑртман терӗ. Плана кӗртнӗ объектсене вара ҫитес ҫулсенче пурне те палӑртнипе килӗшӳллӗн хута ямалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.